Koya tırş, nandı konkretin aman sen jek boydun ba? Ha? Sen jek boydun ba? Kaydağı jınıma men tañğı 4 ke turğan. Osı 7 osı. Ya osı 7 10 konkretin ya sö 7. 7 tañğı 4 ke turğan kezde var go. Ey toqta tıñdasındır. Men tärtin 4 te turdım tuvaletke. Şo kezde qarsam mən jide 7 degen bildirpi jeyip otur prikin. Ya men jegen joq kuşte eken ya. Bala bas tortpay qoy sen davay yo ma lishni raz. Tadı go men qasında 7 degen. Sol go yo men tünde turğan joq mı yo mu tüsündüm ba? Ey karoçi. Pişiki bilmeyim karoçi. Aman sen jedin ba? Давай, до свидания, в общем, нанға барып кел, давай. Бол тез, бол. Буш қарын ашып тұр, нақты кеше ғана бір цел ұнатып. 570 теңге берем, ей, мен 570 теңге берем. Каспиге сап жібер, Каспиге сап жібер, мен наличка ұстамаймын, қарашы, қалда жоқ қой менде. Давай, давай. Э, қай магазинге барайын? Кім Гүлмират деген магазинге барайын? Ең жақындағы, в общем, магазинге тез барып кеш, тез, тез, еш ұшып бар да ұшып кел, бір аяғың сол жақта, бір аяғың мына жақта. Давай, let's go. Всё, кет. Ё, мам, жамбы. Қатырды мен жеген жоқпын, мен жеген жоқпын деп қойды. Насам деп өз жеген, ё, мам, түсін бұйырмыз. Жемін түн. Аха, түнде жемін, жайымды жаттың ғой, білмейсің ба? Анау деген, мен білмеймін, айтыр жеп кеткен, білмеймін, осы осы түн кешке жақын ба, қарны ашып жүр, қарны ашып жүр деп айтып болған. Сол ғой, блин, қарны ашып жүр, ещё жеп қойды бәрін, ещё, короче, не істеймін, ё, мам, телевизор істеймін, істеймін, бізде осы телевизор вообще қос көрінді қой, ё, мам. Ойбай, нақты. Ойбай, мына жер. Мен не білмеймін, ай, ол. Эволт, ол сери, ол сери, деймін ол. Аха, сери, сери. Ё, мам, қашан келет мынау қарын ашып кетті ғой ема үйде тамақ істеген жоқпыз теңсе қарын деген ашып жатыр е ма е но чай но чай индийский чай білесің ба мынау индийский чайды ішу керекпіз шай индийский шай на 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 қоя берейін қазір ыдыстарды жақсылап тұрып қоя берейін ой сіздер ғой абылсыншы е ма е но дейсіз тамақ бәрін жасап қоямыз ғой ойбай сын қозы мамадан таяқ жеп тағы қазір бәсе қойып қояйын былай опа все так аманға бір кружка ала салайын қазір тоқта қазір оп аламыз да оп мына қоя салайын все е болды бәрі дайын ғой шай дайын жай жасап қойдық қой е ма қашан келеді нан бар жерде ән бар дейді қарнымыз тойып жүрсе білесің сол ғой е ма е қайда кетті анау әлі жоқ қой блин надоел уже қайда ана не істейміз өзі қайқа кетіп қалды өзі сол білмеймін түсінсем бұйырмасын аман аман е ең жақын магазин мына жақта едің жүр сол жаққа барып көрейік е ма е так білмеймін короче ол анау ұзақ жүретін магазин ей ей анау аппақ немене пе анау білмеймін ғой жүнді бас па бір нәрсе ғой е жақындап көрейік тоқта жүр кеттік кім ол дану гүлбануны ені аман ұстап алған жоқ па жолда кетіп бара жатқан жерінен че то жоғалып кетті ғой все ема ей ойбай ойбай бізге қарады анау ой мынау маймыл ма или бигфут па бір бәле ғой мынау ей неғып жүр мынау неғып жүрсің ей біздің ауылда адасып сенің ауылың басқа жақта емес па ана жаққа барып қайт сөйлей ме өзі сөйлемей ма че то ей ей неғып жүр қаяққа қашып бара жатыр прикинь жақындаған сайын е қайда қашып бара жатырсың бері келе е ма е аман қайықта е сен алдың ба аманды е бері келе бері е мына жеп болған сияқты ғой аманды дану гүлбану ей сыймайтын шығар қарнына мынаны е мынау сүйіп кетеміз қарасай біз қандай кішкентаймыз е ма бұл қандай ема е бері келе қаяққа бара жатсың деймін мен саған е кесе бер е мына прикинь мына қашып бара жатыр бізден е мына натуре аманды жеді ма бүлдірді бір бәлені бері кел деді қой саған е бері кел деймін мен саған е тоқта дедім е тоқта дану гүлбану ойбай ой ойбай ұрып жатыр ұрып жатыр абыле ашуланып отыр е ашуланып отыр дану е сен өйтіп ашуланба түсіндің ба ашуланатын болсаң қазір сазайын тарттырып жібереміз сені түсіндің ба е тоқташ жүрші үйден барып бір пышақ алып келші жүрші ема бір оружиелар алып келші ема конкретно бар ғой мына мен че то опасян ема жүр тез тез алып келейік бар жүр жерді бір ау ұрған кезде жер дірілдеп біз ұшып кете салдадық қой сол ғой ема опасян болып тұр ғой ема қазір үйден барып анамнан алып келейік ұратын бар ғой жесткий нәрсе е прикинь үйде торт тауып аласың ғой қараса үйде торт ұстап алғансың ғой ема бір жас деген дану гүлбану ей жүр мен қазір тортты басына лақтырамын мен бұны бар ғой қазір пранк жасайын бетіне бар ғой дану гүлбану аман қайықта екенін айтпай жатқан қарасай бізге қазір ұстап аламыз ғой по любасу бар ғой ше осы тек қойған ба әлде бір жерге жиынды тығып қойған ба бір нәрсе ғой әдейі анау жоқ прикинь қалай жоқ қайқа кетті ей жоқ прикинь тоқта е тығылып қалған шығар мынаның ішіне қарай ма е қалай тығылып қалуы мүмкін ей жаңағы бигфут пен атың кім еді қаяқтасың ей ема жоқ мынау прикинь жоқ мынау е ма е қалай жоғы білмеймін әйтеуір бір жақ тығылып қалған ол әдейі әлде аманды жеймін деп кетіп қалды ма екен сол жаққа қарай бір нәрсе ғой мынау әйтпесе болмайтын деп тұр е тоқта артынан тауып алып ана жақта бірдеңе сезіп тұрсың ба сезіп тұрсың ба аха е мынау дәрет алмаған ғой мынаның иісін қара иісін сезіп тұрмын аха
Мена ишин изип тауып алабыз го каз бизе. Кагара кеткен ба бир нерсе го, анда орманга кара кетти ма? Эно, эно бир жака кара кетип болду. Э давай колундагы заттардын баарын лактырайк да, ошо нормалдуу оружие пакет-пакет кылып алып алайык да. Барып аманды куткарайык, срочно, ё-моё. Ойбой, таа бири бар экен менде. Ай. Э мына мен, короче, дерзкий ё-моё, оружиелер көп алып калтама. А так да дерзкий карсы калай атасың. Эма. Үсүк дерзкий атады го, карасы сен дерзкий атады го. Базар. Э болду, кеттик анан да, даретин албаган исин мен барайык да, ё-моё, зе тауып алайык анан да, аны гүлбан. Бергеле ё-моё, каякта на Бигфут ё-моё, э. Каз артынан куалап сен издеп тауып алатын болабыз. Эй, ёма, жүрөй бер, жүрөй бер. Немне бале, ёма, неге орманга кирип кеттик бир бале болду го, ёма. Кайдан о, ёма? Ошактарда өмүр сүрөм экен, ийсеп бараш. Сезилип атып кардын исин андай жолго жолдо кардан жүргөн издер да сондай бәрі. Я, сол го, ё, каякта экен о? Эй, көрдүм, көрдүм. Кана каякта? Ана якта тур, ана отуран. Мына якта да калса мен кызыренем жетпей тур, ёма. Эй, жүр. Тисиз барай кадаган бирдеке кылып, ёма, апас. Ой, көмектес жамбы. Ай, жамбы. Ай, ой. А, жок, нормально, карга түштүм, нормально. Ай, абана. Абана, абана, аккуратно, тармаси, тармаси. Э, табан мен тармаси түсү керек, апасян айпсе. Мына э, табан, э, табанга суук тимесе болду, ё, почкаларга суук тимесе болду, эң басы бөйрөктөргө ема жоско. Казачы туалетке карай жүгүрө бермек, тис-тис мына жерде аманды куткаруу керекпиз да, одан кийин барып ана Бигфут сазайын тарттырып, одан үйгө кайтуу керек, жылы жерге бар го, айпсе мына жеринде кадимди кар жатыр го, ё-моё. Кайда кетти баганагы, ё-моё, Бигфут, ё-моё. Эна тас үстүнө чыга албай атырмын, слишком биг ба, бирдеңке экен о. Чичана чыкса, чичана болду. Я, мына чыктым. Кайда о? Каякта мен де көрмөй турмун. Жоголтуп алдым бирекин. Ушулер, ушулерде жүрөт о жаңы гана. А жерде, жерде кара, жерге карай түсүп кетпейби? Көрдүм, көрдүм. Жерге карай дейди, кана. Я, каяктасың сен? А, мен көрдүм, көрдүм, көрдүм. Кел кетип баратым. Чүр. Йо, майо но. Дев кадымын дия. Жерге карай түсүп кеткенин карасыш. Токто атпа, казыр бар го. Артынан тихарен барабыз да, казыр сазайын тарттырып жиберебиз казбын. Э, токтой. Yeah, hasta la vista, baby. Ё-моё, көрүп турсуңба, колунда оружияны конкретно, каяка качып баратсың, качпа, берген. Каяка качып баратсың? Бергенсиш, каяка качып баратсың? Hasta la vista, baby. Аманды кайтар, кусасың ба? Или артыңнан чыгарасың ба, билмейм ба, бизге аман. Э, каякта? Ой, всё, көрдүм, жан болсун. Мә, э, мисал не айттым, токта дедим ғой, э. Э, токта, мә, кеудесін екі рет атып, бір кейін өлмейді ау. Э, ішінен, мә, са, ішінен, э. Казана карнын жар жирен боккарында э түшүнүң ба берген э берген ой бай артыңда ой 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 апасян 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 э давай э остановись там бэйби э мен оружием прикин действовать деп бит ой бай огым бытып калды токта каз токта октай мукта жирин токта э токта октай Ай, я бергеле, ём. Мен қарындар. Ойбай, ұрып отыр бізді. Ой, оғын бұт қабатыр, қайта. Тоқта, қазір бар, қол мен дұрам мен бұны. Кеше бері қарай. Мен саған, мен 10 жыл каратэге қатысқан қол. Айбай, құлағым, ойбай, аглуша дейтіп жерді тағы мен ұра беріп. Абайлай, жамбо. Мен саған. Ай, айбай. Я, Дану Гүлбаны сенде ойлап тұрсың ба? Біз жеңу оңай деме? Мә саған. Қазмесе, Гүлбаны әтсірін көрсетті. Ойбай. Мә саған түсіндің ба? Денесін бәрі қандалаға тұрып қолын аны, ё ма? Екін астынал, аяма құлағын бұр атысын жолып алынан керек көрсе. Кабон! Құлағынан тәріп, құлағынан тәріп, ай, ата тағылам қазым есенде тағы. Мә саған. Мә, Тоқта, оружияларды алайық, тоқта. Е, короче, мәсаған, қазір қырам, мен сен аманды қайтар бізге. Ойбай, мен өлмейді ғой, ой, мен оружиям чоқ етпейді бір екен. Мә, жабы қайтасың. Қорқпа, мен бар менде. Мә, ойбай, не болды? Ой, мә, қатып қалдым. Мәсаған, Атпа, ой, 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 мана өлмейді, прикинь.
Kara örtüp otur. Мен отту ишип сат көрдүм ба денеси мен буну денеси суук сыякты го отту ишип сайтын сыякты го. Мәсе тоқта на оружие көмек түспедір басқа оружие алам гас. Е мынандай автоматқа қалай қарайсың на Бигфут? Ойбой ойбой. Е мәсе. Е тебе он жасап берет мол. Ух ё отту. Жүн қар жүнден өртеп. Өртеп бит ба ё. Мәсе. Ё ма ё өлмейді бір кем басқа оружие тоқта. Бер кел бер дробовик. На, на, на са дробовик пен айрам газы. На, на. Ё-моё. Тота оғын бітіп отыр, ё-ма. Э. На, на са, на, на са. Қайтарасың ба? Бізге аман қайтармайсың ба, ё-ма? Біз мынаның әлеміне кіріп кеттік, ё-ма. Мына өзінің кәдімгі өзін үй ретінде сезініп тұр мына жердің бәрінше. Мә. Бізге қарай күштері мықты қолданып отыр. Біз болсақ әлсіреп отырмыз. Мына өзінің әлемінде күшті бола алмай бір нәрсе ғой. Сол ғой, ё-моё. Қыста жүр ғой, өйткені суықта жүр. Ема, біз жаурап отырмыз. Еще бұл өзін личтеп отырмын, бір бәле қып отыр. Мына сан кіріп. Мына сан. Екі оружие. Вот да, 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 Ай, арт ба қолақ келеді мына мен. Мә, сақ, мә, сақ, мә, сақ. Ай, ай. Мә. Мә, ай, ё ма. Вот так вот ал. Ёна, шыққанда оружие көмек түспейді ғой мынаны. Мә, сағат. Мә, ата. Мә, қан шығарып атсақ та өлмейді бір екен, мә. Мә, сағат керек болса. Ё ма, болды, оқ бітті, басқа оружие аламын қыз. Граната. Мә, ой, ё ма. Ай, жарылмай қалды граната. Ой, ё ма. Мә, басқа жерге түсіп қалды. Мә, сағат глок пен атсам қыз. Мә, ё ма. Оқты глокта да оқпыт қалды, прикинь, бізде оқ аз екен ғой. Е, бергенлер, МК мен адам қазір. Ой, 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 ой. Өлмей ма өзі? Берген қазір мен оқтап алайын қазір бар ғой. Камон, бейбі. Мә, ну өлмейді ғой вообще, жабу не істейміз. Ал, берген, пулемет. Пулемет! Я бы өлмейді давай прикинь, жабы! Вай, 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 вай! Мә, қара қанша тұтсынды! Ах ты, ема, удар! Оң бұт қалды қайта, ема, ой, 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 ема, қат тұрады екен. Кеші, мұна дробовик пен атайшы қаз бар, о, сазайын тарттыр жіберем қаз, мен сен берген. Мә! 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 Мә саған! Мә, ойбай өлмейді ғой мынау, не бәледің ау. Е, қандай маймылсың ей, е, мына есі дұрыс маймылдар давно өліп қалатын еді ғой, ей, е, Кинг Конгсың ба, не бәлесің ей. Мә, ой. Ей, ей, кет бар. Бергеші бер ел, жесткий оружие саған. Ой, е, оғын бұт қалатыр тоқта қаз, оқтайын қаз. Қаз жамбы мәсе құтқарам қаз тоқта. Мә, саған, на. Ой, ем, оғын бұт қатырдың оружаларын бәр бесилінің ғой, маған қарсы ештеңе істей алмай жатыр, қимас. Жүр зданиенің ішіне кеттік, ей, ема, жаурап кеттім мен. Мә, саған, ох, ема, ю. Е, артымызда, е, ойбай. Абайла, ема, қазір мен гранат атып жатырмын. Мә, ох, ема, тимей қалып жатыр, тимей қалып жатыр, бір екен. Ойбай, ойбай. Е, қадақ болды мына мен, ема, ойбай. Е, мә саған, мә, өлмейді прикинь гранатомет мынанда. Мына саған керек болса, ой, мә саған. Ой, а что микрофон не істеп жүр мына жақта? Мына сен күтіп тұр ма? Е, ой. Е, не конкретно, е, бергеш бер микрофон мен. Мә, мә саған, мә саған. Мә, мә саған, мә, ішінен, ем, ұрсанды өлмейді прикинь мынау. Жандыр, өрте. Жанбай, прикинь. Қара, өртей мен. Қадалып қалды мына қара. Тіреліп қалды ма, бір бәле болды. Давай уландыр, ёма, ё. Ёма, өлесің ба, өлмейсің ба, ей, ё. Ё, шаршат жіберді ау мені. Мә, сағат. Ө, калашты көмектеспейді бір екен. Кеш, мен сен қазір пие немес скрипкамен атамын қазір. Мә. Мә, оқта скрипканы родной, оқта. Тота. Мә, скрипка саған. Ой, блин. Өлесің бе, өлмейтін маймылсың өзің, мен деген маймыл. Так, тоқта, басқа нәрсе алам. Кеш жіберем. Мынадай ойыншығым бар менде, түсіндің ба?
Мынаны ю аркасын кара, бәрін қан қолатсақ та өлмейді бір екен. Оқта қазір одной. Газ газ оқтайыз, давай кеттік, let's go. Йома, көмектеспейді тоже басқару жалам. Даңғара ено, баланың құйрығымен осыртам газ қара. Мә, боқпен асып отырқа. Ой, қай сота, қай сота. Так, оп, мә, саған басқасын ал. Так, аха, мә. Оу, жатты, прикин, құлады дануына, баланың несі көмектесті маған, прикин, ема. Жоска. Оған кен ауыл керегі тұға айтпаш е. Солғы. Қас тұқта. Е, Бигфут. Е, аман қайықта е, Бигфут. Айт бол, айпсек азына, бала тұры жәнеге бетіне қарай осыртам қай, түсіндің ба, е, бергер болы, айт бол етезе, ема. Үндемейт, прикин. Қас тұқта, мені тұқта қазы, жолама қаз. Қаз мен аншын кеселді аман шығарам ішінен. Е, құйрығынан шығарайын ба? Е, в натуре тұқта, мен құйрығын кесең ба, құйрығынан шықсын. One, two, three, мә, шық давай, аман. О, артын, артын кес қойым, шықсай шығын артын. Йо-майо. Е, аман. Мен қайдан шық көттін. Е, мен саған адейін әжерінен проход жасақ бойдым ғой, йо-майо. Мынау немене жеге, мынау ішінде мен бар ғой. А неше түрлі нелермен дос боласың ғой, мынаның ішінде балық та бар, тышқан да бар, ит те бар, прикинь. Ей, базар жоқ. Е, рахмет айтпайсың ба, бізге не, е, рахмет айтпайсың ба. Е, мен кайфпен нормально өмір сүріп жүрдім ғой, мынаның ішінде тышқандармен. Иди, қарашы, мен кіріп көрейін ішіне қазір. Е, қарашы, шығарашы, давайды. Ой, жаман ой, бай. Жаман нан шығып. Е, қалай аман арман ісің бе әйтеуір е? Е, барлығы жақсы ғой, айтпақшы жігіт. Бәә, мен нанымды қалып кеттім, қазір нанымды алып тастайын ба, мынаның ішінде қалып кетті мынаның ішінде. Давай апшық ал, апшыға бар. Апшығын. Е, бірақ керек емес, қойшы ол нан жігіт. Бірақ е, оның ішінде ғой. Е, короче, бар қойшы. Не істендер сендер? Әрең дегенде өлтірдік әйтеуір бір бәле қылыпшы. Е, сен нан жомен, е, майо, нан аламыз ба, алмаймыз ба, нан жейміз ба, жейміз ба, қарным ашты, ана Бигфут жеп тастаймын қазір, е, сондай да тауық қарным ашып тұр, білесің ба, е, ма. Е, жүр кет, е, айтпақшы бар ғой, сендер каспиге сол үй ақша саған жоқсыңдар ғой, салам дедіңдер де, мен сол үй жоқ ақшамен кетіп қалдым, оны Бигфуттан қарызға ақша сұраймын ғой, бұл тараптар ақша керек па дейді ғой, мен тұрамын дашы, иә деймін ғой, бұл тарапта мені жеп қояды ғой, прикинь. Короче, не ма? Магазинге барып, нан алайық өшін. Жүріндер, үйге барып, тамақ жейік. Е, тоқта, мен последний нанды аңға, мол последний нан болған әне жерде, ше магазинде нан жоқ басқа. Қош, дану, ең естерден, соңғыдан болса, блин. Е, қош, надайын, астрайын, жоқ, кеттім мен үйге, короче, бәлі олдыңдар ғой, ема. Нанда жоқ, неде жоқ, ема, ема. Нансыз шай ішпек тұрмын, шай де ішпеймін, надоел нансыз, береке кетіп қалады дастарханның бар ғой. Қойшы ема, надоел, давайте бұл дейм, үлгерсіңдер, үлгермесіңдер, кеттім мен ема, қарным ашып отыр ема. Жігіттер, сендерге ше едім, контент ұнады ма? Егер де контент ұнаса, обязательно лайкты, комментарий жазып тұрмын, сосын барана. Осындай бізде бүгін контент, Бигфуттан аманды құтқардық, ал аман болса бізге нанды алып келмеді, ой, сау саламатты болыңдар жігіттер. Келесі видеода көрінше, пока.